Били аатпатта, иккири көрүҥ киһи баарын. Утары биэрэрдээх дьон. Уонна өрүү бэлэми ылынара баҕарар дьон. Эн бу иккиттэн ханнык киһитинэҕин? Ыларгын эрэ билэр киһигин дуу, эбэтэр утары уунардаах киһигин дуу? Тугу да утары биэрбэт өрүү ыларын эрэ билэр киһи кыайан тыыннаах хаалыа суоҕа. Онтон тугу эрэ толкуйдаан, айан таһааран, атыылыыр, эбэтэр өҥ оҥорон, утары биэрэрдээх киһи өр олоруо, толору кыаҕын арыныа. Бу айылҕа окуона дии. Хайа баҕарар сыһыаҥҥа маннык, тапталга да, бизнеска да. Ол эрэн ситиһии быккиттэн утары эрэ биэрэрдээх энергиялаах киһитэ эрэ. Эн күн аайы кимнээҕи кытары алтыһаҕын ити? Ити дьонун утары эйиэхэ тугу эмитэ биэрэллэрэ баар да? Эйигин өрө тардаллар дуу эбэтэр төттөрү аллараа тардар дьоннооххун дуу? Эбэтэр эн бэйэн дьон аллараа тардар кураанах киһигин дуу?